Get the point. Take a step forward. Nyasaye tatu mwana mwikomo chenu ensengia mbiyamune kiara watoli bagalio kwa moyo seya magora otole torigeti kuragira na konyukuru asole toigoti na gotunywe abunora olere buya no mwele bwesa bali okwegero okukero ya maskango cha sole akorre nata na okora linde Nyasaye biyamune kiagere kiore tata nentura bana bao tigange igwe mokereri we igoro na sonsio mone Nyasaye wanja kwa okole kastori buna yoligetie kiara tu asebena kwege na gosemelionsi wetera asetera Yesu Kristo romobole ito amen bana ba Nyasaye amangana yoburuti bwakali na kale narandi gwense yonsi ko bakiroli nencherende nagekora tu aterenga kuwatafuta wasioweza kuomba wamre igo baligie balia basirire obairani ase Yesu na bari banyole gento kieke ogotoleka wakale na karaba na Nyasaye igo twatebigwa mangana manene nganere buya toeso ananie ekiagero gocha mwana mwanya bantu ngange kole Yesu mwana mwanya bantu ngangare kole no buroti bwaye asenchere ngabuneyo aire bonsi bali be yaleganirie asengelia kitoko baroselia elinde litomenyaro rokale na kale ase bintu binde bitabo ebibiko na gotochana na gotonyuganyuga sense yiga yemechando kona banata kangwalga ni asenjera yabene tosoma mangana makara agotebanga elionga Roma malaikonde okoiruka igorogati oyo nigalengene nchili ya kale na kale okoralelia abamenyata sense asekeregesaku na eyamate na umonwa na abantu era agateba neliogiri nene moiroke Nyasaye na komotogia ekiagerensa yaye yokogambia yaikire musasi mere oyo tongete igoro na ense na enyancha nechinsoko chonsi chiamacha bana ba Nyasaye haleluya igabana ba Nyasaye ingomoto moyo emessage yabwate ne yakale na kale egotanga musasi me Nyasaye moiroke Nyasaye tali okumuiroka Nyasaye ko bareke bago tali okumuiroka Nyasaye elinde ekiageraro moiti ya okomoiroka no komoesiko na mazikani yaye ekiageraro no motongi agatonga na byonzi biritokora na maiso na biribo igototakora sa maisa bana ba Nyasaye golingana lina tora likaro tebanga can you change your clothes ingaine onchora changing yango vegeta bana ba Nyasaye nataka tusome maandiko matakatifu ambayo yatatupa mwelekeo torora asenjere ngabuneyo ase kitabu kya Zakaria isato ekebungo kya gatatu mangana manene araro bana ba Nyasaye asenjere ngabuneyo agototebi na gotorokereria inganingi tobwenere totokore asenjera yo moikane kene igama ene okomoiroka Nyasaye koikoche nchie yango begete inchamo naye eline karutu achenjire yange yo tobwenere asoburoti bwakare na kare nalitora anyare gosoka toeso anani asemere meye igatwairwe igonga togo soko chikoleta banga sogotoleka onya kobegete yange yo begeta bana ba Nyasaye kuna malikago tebwe tabu ya Zakaria ni sate kibungi ya gatatu bono Yoshua ni gateneine asobo sibwo mu malaika obegete chianga chirineliko elio mu malaika olia agachika abo bateneineo asoko mokolera akabatebya moruzi chiange echo chirineliko bana ba Nyasaye Joshua gatene nebusi wa malaika malikago tebanga akarolekana obegete chianga chireneliko lakini asige Kiswahili nasema ya kwamba alikuwa amevaa nguo ambayo ni matambara. Unaposoma Kiswahili ego tebanga chianga ama chanchabe gose chianga cheyange tandoge tabana ba Nyasaye lakini tokalikora malaika kaliko chikwa go tebigunga rusi Joshua eyange yoera matambara gose tandogete onyare komo bekere yange rengi yabana ba Nyasaye ke gusikaro gya tebanga yange reliko bana ba Nyasaye iko kibwe yageta asobo kimabwa bana ba Nyasaye abantu kubago kuligereria barabuno bwatelikelingana pasinyo buna bagokora bana ba Nyasaye gona kitukaro tinga bana ba Nyasaye mugasobono inchamo naye tonyale ko batokorusi che yange bwateliko bone buri yanga kitwabiri to kwegere chumengi mamangana manene na beranyale kano begete yange bwateliko lyoborogi obegete yange bwateliko lyoboibi obegete yange bwateliko lyobongachi lienda mwamu lyobweroli amangana kerenge encho na malika kale gotebanga ancha
Mumalaika akorusia yange yoma yagotenga nyuma yayo mumalaika oria agatebe Yoshua nama na arusirie bibyao korwa asole ningobekere chianga chinya chomoyega. Haleluya. Iga abana ba Nyasaye abantu baraeswanani ase enchiri yenga. If you want to involve yourself in this mission that Jesus Christ is coming soon, nekero lyoka ora amanyenge yango begete nigere machanchabe elindo alegani omumalaika oalegani Yesu Kristo olio gotoka se kitabu kya Revelation 20 gotirimboka elinekero kwa mwaleganiri agonchole akoye yange rengi abana ba Nyasaye wakati takapovaa hiyo nguo elindo twale chinguru nobonene nobolemu osoke isiko to involve abange tobaleta sogotoreka wakalakala kinyo nyo tobegete chianga chieliko onyo tobegete chianga bana ba Nyasaye chigo tioka na tosoka ngangorandia tora abana ba Nyasaye na tokwana buna tora akwana tikangukani abana ba Nyasaye igera abegasi yabosa ekyagera ntwa abanyeni gotogo tioka lakini abamalika tote abana ba Nyasaye nganere buya twancherane ngachianga tobegete ni gochira amachanchabe chianga tobegete jigochira liko ase kambie Nyasaye tobekere yange ngiya eyange nya elinde elyo tosoke tokore meremo yaye na toleta abange asogo toleka abaruoti elitanga nibereke bunge kemo igwa buna mangana agoteba wigubuna Nyasaye agokwana bana ba Nyasaye ase egetabu ky'abaruoti egoteba nga bana ba Nyasaye ase encherenga buneyo torra mangana manene agokwana ase egetabu ky'abaruoti ya kabere nibere ekebunko ekemo gotirimboka oigwa mangana araroro omonene Nyasaye tokwanera gosago toeresa nchamo naye ase enchera yokwegena elinde elio toigunga Nyasaye ntokore agoteba nga ase engaki elio omonene aganetie koire Elija igoro ase enchera yekerambauti Elija na Elisha nigo barenge asoro gendo rwabo korwa giligili Elija agatebia Elisha ayebera iga ekyagera omonene ontomire ngende Betel bana ba Nyasaye omosombo kurunganere Elisha ekeragunduanga Elisha ngo gendale igoro no barenga monere ekera ko mutinga ayebera ekyagera ngo gendale giligili ngende njiko kwana no monene koruga giligili ngende baka Betel eline njiko kwana no monene lakini gubune Elisha agoteba Elisha kamoira nelia ekene buno monale moyo nande bunayole moyo tingo gotiga asigo bagatirimboka bakagenda Beteli abana ba Nyasaye ine ayabuno mo Kristo ayabuno yoigwete lyogieri mbanto kyogo koroko bwatana na barabuo mbanto kyomenyete nabuo bana ba Nyasaye Elisha keragundu obuya bwa Elija agateba ngati ngomotiga hoikangu bwati andonsi asora abe bana ba Nyasaye bantu bande kwanyara naboro mo Kristo lakini ekyombole nakyo abantu bwatanete nabuo na abantu bagokorago cyugusira wakale na karabana ba Nyasaye igubuna malika goteba na aboroki wababa bani abarenga go Beteli bagacha ase Elisha bakamobolia ine no manyete ngari tukolia lero omonene nache airo moneno arwasole bana ba Nyasaye bone Elisha ngo bakale mokdi okale gotebunga no manyetaye omoneno yuko na wetogeria rero igangorwara asole bana ba Nyasaye na biranyarika na yasobu kimobwo Kristo gotara nabwo bantu mbarule na barabwo baragero kwigena kwago kine gosobu kimabwabo ko na gosuka kera bantu bamanyire bana kogoito moyo lakini ubune Elisha ko batebya Elia akabaira nelia na amanyira ayo kolende ino kirakiri bana ba Nyasaye asenjere ngabune yina into asobo kimobo na bekonyareka nogo ceceliwa asenge ncho monta amanyire nga egentongere kyamana gekorwa asole lakini Elisha omanya komotebinga nande Elisha agatebya Elisha ayebera iga ekyagera omonene ontomire ngende Yeriko yani Elisha akona koebereria Elisha ngakora njo tago ntigane ekyagera ngo gendande
kero kuligere chisinari echi abantu ababere omosacha okuru kwelisha igabegete yangere ngiya kolendo omosacha okuru kwelisha igabegete yangere bichama chanchabe gosere liko buna marikate babana banyasaye lakini nonyo manyite nga enje no mobe tindi konyara lakini tingo tiko mosombo nyasaye goika inyore ekereki yakorwasale ine aya no manyita yonsi gosego bwandajete okona kwere mibune chonya masaruli ingambu yore iriali kobegete yange bochogete kobegete yange relika abana banyasaye mosacho yakongo kyomanya gotebanga kolende lishaka moira nelia ekende buno manale moyo nande buna yole moyo tingo gotiga asayo bakagenda Yeriko aboroki kubaba bani abalenga ku Yeriko bagachashe Elisha bakamobolia ine no manyete ngali tukolia lero omonene nache airo omonene arwasole era akabaira nelia na amanyirayo kolende ino kirakiri haleluya Elisha na amanyete ngata isaini kende na bamanyete ngata bwati bo buibonde na bamanyete ngere no motio kuroso lakini abana banyasaye gento gekongo kine Elisha agatigara sama gore Elija tachieti go titingara abana banyasaye tachieti go kwa moyo aya na boma etobore ubwao na boma etebunoro mobangana lakini kogo chiko kunwake kogo chiko tebigunga ya yambo bole wachaka koira abante byara kogo teba bangonerete ngakibandoche kwani barabura abamalaika bana banyasaye ekera abani bali bari gote bagote Elisha ngano maeterero monene ona arusi wasole encherende ngambwero chebunoro mobangana otabwena tiko berange ne Elisha bana banyasaye lakini Elisha agatwara bali muko batenga ayuni nyamanyete lakini mwali gwanja musieke menu ya inomokire haleluya ngaitoko rusi abakungu n'abasacha abegeni bagotete elieta lya nyasaye ne bandiri bachire maminchuka ni kwa nyasaye ko bakoleke bishwa bancherana ko bagote biwambo bebancha bana banyasaye asenjere ngabuneyo omonene tonyale ko baguda ambassadors tonyale ko babatumwa abaya bali bagotoka zikitabu kya Revelation 14 verse 6 gotirimboka abaranyale ko buguli enjili ya kale na kale mbali bamanyire ng'amaene bunande iga igombegete changa chire amachanchabe igombegete changa chire liko incho monyana tinkonyara barangelie igoro na gosoime ya manyinga Yesu Kristo koligere likwa batebinga yaya liri nalenge jeni part 1 bono onde jeni part 2 talinje menya teni ngomenya tabana banyasaye Yesu Kristo ekyagera kwa manyire nga chango begete go chire amachanchabe nayo manyana to kunyara malika manya gondenge eli chaga tebye Elisha aye bera iga ekyagera monene ontumire ngende yero Yordani Elisha akamoira niliekene buno monenya sale moyo nande buna yole moyo tingogotiga asayo abababere bakagenda orogendo rwabo aboroki baba banie 50 bakabatunyana bagatenenera egekale ekero balia babere bateneinange na Yordani Elisha akaimokia egetamba kiaye yokwambara agakelingania elio agaka amache na kerokyo amache agatananekana ochensemo nensemo oikabalia babere bagaeta asa kamoku bakamboka ngumbu ekero bambokire ngumbu Elisha agatebya Elisha bolia egento ndanyale kogokorera litanga nindararusi wasole liswali abana banyasaye ninki oligete nyasaye gokorere Elisha agakali kubuli Elisha bono nagotebiri otigale maega kwangire lakini gwanchire kubwatana na inje bakasengo chakurusi wasa maisao bono bolia ngento kyoligete ngotigeria abana banyasaye na banyasaye ko boli chika kiechanga ine ninki oligete nyasaye koe ningi oligete asobo mabwao nyuma gotwa korire chikambi cy'abana banyasaye ningi oligete nyasaye akoe omanya goteba Elisha agateba na gosabire onge omoiko arakabere haleluya bana banyasaye Elisha erekera chikoligereria akaranga gento nkelia arasabe kurwase Elisha ekyagerero omonyene gabegete cyanga amachanchabe igalegetiryanda igagotyo karoso bone gentara sabe kegereke musastini asobugi mabogocha anyoro moikabu Elisha arakabenra abana banyasaye ayemara karenga
abana ba Nyasaye kero kwamanyire turi kunyara naboroche ebintu ebya birasa abantu nole nokogani gwokomanya ebyawe ebyo nole nokogani gwokomanya ebinyasaga netiakoe bana ba Nyasaye hiwa bune Elisha akoiraneria Elisha akamoiraneria kwambori yegentege kongu kora ndole ngoirwa korwasole aya nonyore kore ndonye tokondora irorio tokoba buna kwaboria buna barenge bagendere tasoro gendo rwabo bakaba bagokwanamo eliomo basokane gari omorero nekibarazi kyomorero kikabahatanana baria babere ne Elisha akairwa igoro nekerambauti Elisha akarora ekere Elija akoirwa igoro akarera tato minto aya nigora asaba Israeli buna chigali nabali ni chibarasi nyuma yayo tarora Elisha naende nonyang'ake elio Elisha akarusia chianga chiaye agachitandora ebing'ese bibere bana ba Nyasaye ekerarole Elisha orusi gwa sama bokaye analiacha kumanya ng'amaene nonye kinde iga nigombegete chianga chimbe ndabwena tigotara nacho bana ba Nyasaye agachitandora malika goteba agachibeka chikabe ebing'ese bibere elinda agatigara getirianda agakora kia bana ba Nyasaye na akaimo kiegetamba gyokwambara kia Elija kere kiagwete korwa asale akairana agatenena asenge guya Yordani. Haleluya bana ba Nyasaye Elisha omonyene ekera amanyanga changa abegete ngo chira matambara aliyatoa aliyavua ekera rusia akebo yegetamba ki Elija ekiagarna maite ngobo nene ne chinguru nchira segetamba kiligotera Yesu Kristo bana ba Nyasaye nabo twari kuboli wangaine no manyete nga chango begete chira matambara no mate nga chango begete go chire liko nole ange korusi change echo bwebo ye yanga ya Yesu Kristo orobo nene bwa Nyasaye asentere ngabuneyo onyole chinguru chakabere ekero gosoma gochinze amalika ndenga Elisha akagenda bakasoro tuya Yordani agatumye getamba kelikeli okole bikone asomo cholia oikabantu bakamwegena aseli talia Yesu. Haleluya bana ba Nyasaye nabonta tukubuli aseli talia ororo na ine norange koewe yange nya norange korusie yange yobegetengo tu norange korusie yange yogotioka nindange kwebo ye yange nya bana ba Nyasaye bantabange nabotokolekana buya imeye kanisa nabotokotera buya nabotokorandia buya lakini imetweba yeti changa chingo tu bana ba Nyasaye yageranga nonye nogocha ku mwana omwanya bantu twako ganya ose twagotebania ekiagara tutarasoka toleta banga sogotoleka tobegete changa chingo tu bali bagotuligeriri bagabakorrogo semeria banyora go semeria nkoya bana ba Nyasaye nabo igoleta tukorangenerio lidio giriororo egotanga tikanya satu siseni twancherane ngachanga tubwate ne chingo tu nane tuchiruzi tuchitandole toebo ye yanga yoboronge bwa Nyasaye asentere ngabuneyo obubole Yesu. Get the point. Take a step forward.